Mayap a abak pu kekatamu ngan. Pagmasusyan taya pu ngeni ing kadua nang Domingo ning pamanyubling mebie ning Ginu. Pakiabe tala pu king kekatamung kapagmasusyan ding makatuking intensyon. Para king kapasalamatan nang Pamela Ann Limpin, BJ Lagman and family, William and Susan Sotelo, Lito and Lori Zapanta, Mr. and Mrs. Eduardo Manalang and family, para king kapasalamatan king aldo ning kebaitan nang Leticia Let Salazar, Fidela Muñoz Nucum, Penelope Nicole Malonzo, para king personal a kayaduanan nang Pamela Ann Limpin, Maria Teresa Punzalan, Mark and Michelle Rivera, Jeremy Robes, Marinel Cabrera, Eleanor Ventura, Arman and Mariette Nang, Catherine Soto and family, John Carlo Tubig, Mark Homer Muñoz, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Maria Maida G. Luta, Joy Espino and family, Patrick and Sarah Goquingco, Christine Sotelo. Para king malaguang kapaldanan nang Rachel Cabasal, Carmelita Galang, Ricardo Nogoy Sr., Teresita Banag Nogoy, Divine Brown, Gracita Bautista, Joan R. Lazo, Baby Zaina Lorin Hope Matito, Maria Jose Reyes, Basilica Binuya Queseda, Angelo C. Quizon, Marlon Tuazon, Maria Rizela Socorro Ronquillo, Claudita L. Tolentino, Suzette Reyes, Joanne Pamela Nang Sison, Luz Un Ocampo, Edel Umlas, Sonia Madlagbayan Agabadon, Cyril Blue L. Galvez, Jennifer Manarang Canlas, Eller Vitug, Ernesto Dizon, at ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tamung meangu na bie, Joaquin Roberto Gozon III, Dina Maglalang, Marnie Manyalung, Mirna Ambantali, Roberto Ambantali, Roderick Ambantali, Ponciano Gomez, Maria Gomez, Milagro Tuazon San Pedro, Rodel Olea, Sister Maria Consuelo de la Paz, Richie Viñas, Josephine S. Alipio, Imelda Santos, Priscilla Sigua, Ricardo B. Malyari Sr., Norbert Suarez Jr., Heidi Sevilla, Juanita C. Layug, Dominic John Romero, Christopher Glenn Binuya Quizon, Henimino and Asuncion Umlas, Pacifico M. Gonzalez Jr., Luciana S. Olalia, Faustino Santa Maria Jr., Renato de Lara, Elena Parico, Maria Teresa Morales, Bartolome Gonzalez Sr., Abel de la Rosa, Vicente and Ellen Tamtangco, Magno and Francisca Hipolito, Rodel Villarin, Paquito Dayrit, Rodrigo Dayrit, Ricky Tanglao, Alejandro and Milagros Resurrection, Alex Resurrection, Ismael Sioson, at ding sablang kaladua king purgatorio. Aya ing dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Good morning pu. Mayap a yabak pu, Among. King kaduang Domingo ning kekatang panaun ning pamanyubli nang mebie Kristo, pasalamat tamu king grasya ning kekatamung kasalpantayanan. Dakal kekatamu maniwala king Dios, mapalyaring uling ning kekatang panalangin, pakibatan na la. Kekatamung kayaduanan, babie na. Oneng kai, didinan na katang mayap a bie. Pero atin mu namang maniwala kekatamu uling balu taya ing Dios, tapat ya. Agyang e la pa mipakibatan deng panalangin tamu at kayaduanan. Lalung-lalu na potang isipan tamu, mekalingwan ing kekatamung panalangin. Pero maniwala ta pa murin. Ngana ning Ginu, "Maniwala ka, Tomas, uling ikit mu ku? Nuan la, mapalad la retang maniwala, agyang e ra ku manikit." Kapatad, karing panaun ing pamagduda yang mas mumuna king bie tamu, dinan na kata sanang kapatawaran ning Dios, ning kekatamung Ginung mapamakalulu. Ita ngan pu, magkumpisal ku. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip a manu at dapat at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Isipan tala pu't ganakan ding kekatang panalangin, ding kekatamung intensyon king misang iti. O Ibpa ming atsu banua, at Dios ning pakalulu, e mi ya panintunan i Jesus busal da ring mete, uling mabie ya at meging Ginu mi ya ning bie. Ibat king danum ning kamatayan, babangun mu kaming kayabe na, at babayu mu kami king pigkalam mung bie karing kaladua mi. Palabungan mu sana karing pusu mi at kaisipan ding sinibul mabie at pirakayanan mi kang Kristo, at saupan mu kami naman sumulung anting kekang balayan, painturu king kaganapan ning bie alang anggang kayabe mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Liturhiya ning Amanu. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Dakal lang tanda at makapagbulalang bage ring depat da ring apostol, libutad da ring tau. Parati lang mititipun ding sablang talasalpantaya king balkun nang Solomon. Ala metung man karing aliwang tau ing mengangas mikiabe karela, agyamang matas ya panlalawe karela ing mabilug a balen. Makanyan man, alang tuknang ing pangarakal da ring sasalpantaya king Ginu. Merakal na lang merakal ding babai at lalaking mikiabe karela. Bunga ning sablang daraptan da ring apostol, ding taung makisakit, makakama, o makadase mu, lulwal da la karing dalan ban pamaglabas nang Pedro, agyang king anino na mu mirasnan la ring mapilan. E la mabilang-bilang ding taung manibatan karing miyayaliwang balen a pakalapit Jerusalem. Darala da la ring karelang masakit at ding alipan da ring marawak a espiritu. Kinayap la ngan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya. Ing lugud na alang angga. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya. Ing lugud na alang angga. Ding memalen ning Israel, bustan sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Ding pari ning Dios, bustan yung sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Ding sablang sasamba keya, bustan yung sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Ing Ginu ya ing makirapat kaniti, at tune makapagmulalang lalawan. Iti ya ing aldo tinatag ning Ginu, sukat tamung tumula at magsaya. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Iligtas mu ke sana, O Ginu, iligtas mu kami. Papagtagumpen mu ing sablang lakad mi. Itang daratang king lagyu ning Ginu, bendisyunan ne sana. Ibat king templu, tanggap yang bendisyun. Ing Ginu ya ing Dios, meging maganaka ya kekatamu. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Aku i Juan. Pera ku king pulu ning Patmos, uling penaral ku ing amanu ning Dios, at minye kung patutu tungkul kang Jesus. At kanita, inyang biba na ku ning Espiritu, at kagulutan ku, dimdam ke ing matikan a siwala, balamu na. Akit mu. Aking makaimalan makaba, angga ka ating abat king salu na. Inyang ikit ke, miragsak kung anting mete king arap na. Pinatung ne kanaku ing wanan nang gamat at ngana, E ka tatakut. Dapot ngeni, mabie ku king kapilan pa man. Tatalnan ku ing kayupayan king at mu ing akit mu, ing mapalyari ngeni, at ing mapalyari Salamat king Dios, talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Maniwala ka kanaku, Tomas, uling ikit mu ku. Nuan la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang benging aldo mu ring ita, king mumuna nang aldo ning parminggu, mitipun la ring alagad, pakakabat la ring pasbul king lugal a ita, a nung nu la makatipun, uli ning takut da karing Judio. Dinatang i Jesus at tinalakad ya king busal da at ngana, "Ing kapayapan manatili ya kekayu." Pangasabi na niti, pepakit ya karela at ding gamat na, at ding katalindiki-ngan na. Masaya la ring alagad at king panakit da king Ginu. Pasibayu sinabi nang Jesus karela, "Ing kapayapan manatili kekayu." Pangasabi na niti, sinabi na, "Nung makananu na kung tinubud ning Ibpa, makanyan da kayu naman tutuburan." At pangasabi na niti, pengisnawangan na la at ngana, "Tanggapan ye ing Banal Espiritu. Nung patawaran yu la ring kasalanan ninuman, mipatawaran la. At ing e mipatawaran, e la mipatawaran." Dapot i Tomas, ing mayaus kambal, metung ya karing 12, alayu ring dinatang kang Jesus. At sinabi da ring aliwang alagad keya, "Ikit mi ya ing Ginu." Mekibat ya i Tomas, "Anggang e ko akit ding bakas ding paku ding gamat king gamat na, at itagkil ing taliri ku king bakas ding paku, at ing gamat king katalindiki-ngan na, e ku maniwala." Pangalabas da ring walung aldo, makatipun la pasibayu ding alagad king bale, at kayabe nang Tomas. Pakakabat la ring pasbul, dapot linub i Jesus at tinalakad ya king busal da, "Ing kapayapan manatili ya kekayu." Nganang Jesus karela, at saka na sinabi kang Tomas, "Lawen mu la ring gamat ku, at itagkil me keni ing taliri mu. Dala me keni ing gamat mu, at itagkil me king katalindiki-ngan ku. E na ka magalinlangan, maniwala na ka." Mekibat ya i Tomas, "Ginu ko at Dios ko." Nganang Jesus keya, "Maniwala ka uling ikit mu ko? Nuan la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit." Ginawa yang dakal a mialiwa pang mala i Jesus king akakit da ring keyang alagad. Dapot e da asulat ngan iti king libru. Deti kaniting libru misulat bang maniwala kayu king Jesus ya ing Kristo, ing Anak ning Dios, at king paniwala yu keya, mikabie kayu king kapamilatan na. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ating aduang antas ding pamaniwala. Muna itang maniwala ka uling ating ebidensya. Kadua, maniwala ka agyang alang ebidensya. Pero buri keng dagdagan ita. Maniwala ka pa rin uling malugud ka. The first level of believing is the faith that is based on evidences, seeking proofs as condition to our basis of faith. Masanting naman ta, siguradu tamu. Itamung taga Sapang Batu, kekatang parokya, keting Banal a Krus. Dapat e tamu pailoku. Sabi da pin, e ka mula-mulala. Bakit dakal a fake news ngeni? Bayu me paniwalan, pangutang me pa. Bayu me tanggapan, pag-aralan me pa. Bayu me paniwalan, dinan me pang oras nung tutu ya o ali ya. Keng kekatang kasalpantayanan, Katoliko, e ta naman lilingad ing kabiasnan ning kekatang kasalpantayanan. Ing aus da kaniti, faith that seeks intelligence. Fides quaerens intellectum. Iti tiru nang San Agustin kekatamu in the 4th century, even Anselm of Canterbury in the 12th century. Ing kekatang pamagaral king kekatang kasalpantayanan, e ku mu megaral mapilan a bulan, kaybat sabian ku kekayu, pastor na ku, pari na ku. King kekatang pamagaral, kekaming magpari, lalu na, at least 10 years bayu ka mayari. Aku pu, linub ku seminaryo 1984. Me-ordain ku 1994. 10 banua. Kanita pa, ala pang senior high school, ala pang grade 11, grade 12. Seminaryo atin na. Kalub mu seminaryo, nung ibat ka kelo, ala, atin lang ausan a pre-college. Adwa yang banua bayu ka mag-college. Ing pamagsadya, pamagaral, isipan tamu ing kekatang kasalpantayanan. It is a faith that seeks evidence. It's a faith that seeks understanding. E mu itang kabud-kabud tana maniwala, pagaralan tamu ing kasalpantayanan tamu. Anya pin e, I begin to be more confident keng kekatang kasalpantayanan Katoliko, solid ya, karas keng katutuan, karas keng pamagaral. Pilan la reng universidad tamung Katoliko. Deng matuang pamagaral a university, the oldest universities and schools in the world, e mu keti Pilipinas. Ibat la keng Katoliko. Anggang ngeni magaral la pa. Anggang ngeni magsaliksik la pa keng Biblia, keng theology, at mialiwang paralan. E tamu agad susunggaban ing bage sasabian da na tutu. Deng dakong alimbawa, ninu retang mikibalu pa ketang ausan dang Miracle in Agoo, kanitang 80s. Balu ye pu pu Judiel, Judiel ita. Kanitang seminarista kami, sabian da, king Agoo, papalto ing Birhen Maria, tetera king aldo. Mika-traffic papunta karin, ma-traffic papunta karin. Pero agad a sinabi ning samban, "Wa, wa, milagru ya, milagru ya." Pepadala yang eksperto ing Vatican para pagaralan de. Aliwa mu itang mismung phenomenon, pati itang tau, pati Judiel mismu, pegaralan ya naman nung ninu ya. Nung tune pin itang kayang sasabian at kabanalan. Ngeni pu mitdan e, it was not confirmed by the church. Mapilan la mu reng milagro, they were confirmed by the church scientifically. The miracles are even subjected to scientific method. Nung tutu pin itang sasabian da. Anya pin pu kekatamu, we only do not claim, we have basis to what we believe. Kalupa nang Tomas, e ku maniwala ngana anggang e ku akit, anggang e ku talnan deng sugat nang Kristo. E na naman merokan Kristo ita. E na naman pepayalyan. Masanting nung maniwala tamu, atin tang tatalakaran. Ana pin, maniwala ku kasi deng panalangin ku mesagut la. Maniwala ku kasi ing kayaduanan ku keng Dios binye na. Maniwala ku keng Dios, uling pengadi ku, mika masanting kung kabiayan, binye ning Ginu. Maniwala ku. Believing because of answered prayers, experience of miracles and graces in your life as evidence that conditions were met. Dapat ating kaduang pamanalig at pamaniwala na e naman pu makabasi keng ebidensya. Nanu pu ini? Kutnan da kayu. Anta nung mangadi ka, masakit ka, pangadi mu mipaldan ka. Pero e ka pa mipaldan. Maniwala ka pa rin? O kaya manalangin ka, sana ing kabiayan mi dagul, misalba ing kabiayan mi. Pero e medagul, mibaba pa pin uli ning pandemya. Maniwala ka pa rin? O itang ausan dang ebidensyang magrasyang bie, pero e naman magrasya ing bie ngeni, literally, magkasakit ka. Maniwala ka pa rin? O iti ing ausan kung kaduang pamaniwala. It is a believing level where evidences are no longer necessary. Potang maniwala ka, agyang ala na ka man tatalnan a ebidensya. Can you believe even your prayers are not yet answered, where miracles did not yet happen, and graces you long for did not drop upon your lap? High level of trust is when you put your life on the line, knowing that your companions is at your back, seeing in the faith, the eyes of faith. Ing manakit aliwa mu reng mata mu, manakit keng grasya, nune ing mata ning kekang kasalpantayanan. It is true, like a child. Potang metung a anak. Neng kai maminyag kung anak. Akit me ing anak. Pilan neng bulan ing anak yu, ngaku. 5 months pu, 6 months. Pero akit me ing anak, ane kasuelu, makasandal ya kang tatang na. O kaya makakera ya, tatalnan neng mana. Akit me ing anak, ala ya man, ala yang kapigaganakan. Ala yang pamagduda, ala yang kukutang. Bakit? Balamu, magtiwala ya, o ita mu. I trust you, period. Maniwala ku keka, period. Alang kondisyun. Pwede, siyempre, ita maniwala tam, dapat atin pang kondisyun, lalu na potang biasa na ka. Manakal kaisipan. Pero potang kalupa ning metung a anak, maniwala ka mu, e da ka paburen ding pengari yu. O ita ing agkatan nang kasalpantayanan mu naman ning Dios kekatamu. Anya sabi nang Kristo kang Tomas, "Tomas, maniwala ka uling ikit mu ku." Okay pu ita. Ating ebidensyang pamaniwala, gagawan ta ita. Pero maniwala ka. Pero nuan la, mapalad la, detang maniwala, agyang e da ku manikit. That faith is already on a level of trust in the Lord. Anya pin pu, ngana pung San Agustin, "Faith is to believe what you do not yet see. The reward of this faith is to see what you believe." Ing kasalpantayanan kanu yang maniwala ka king e mu pa ya akakit. Ating maging gantimpala na niti, ning kasalpantayanan mu, akit mu ing paniwalan mu. Antimo yaku maniwala ku, paniwalan ku, atin tang mas masanting a bukas. Atin tang mas masanting a pag-asang daratang kareng kayanakan tamu. Maniwala ku, ing kekatang barangay, ing kekatang kasalpantayanan, keti kekatang parokya, lalung munlad. E mu ngeni, pati keng daratang a panaun. Uling nung o iti ing paniwalan mu, iya mu naman ing akit mu. Sabi na pu nitang expression, pareti kung paniwalan, "For those who believe, no proof is needed. But for those who do not believe, no proof will suffice." Potang maniwala ka, agyang alang ebidensya, maniwala na ka man. Potang e ka maniwala, agyang nanung ebidensya, e ka pa rin, "E tutu, e tutu, e tutu." E ka maniwala, e. Anya pin pu, king kekatang kasalpantayanan sana lumalam. Deng dakong alimbawa ne, ninu kekayu reng talasawa? Potang e ko pa miasawa, maglolo ka pa, Kong Manny, kang Atsing Ellen. Siyempre, pakit mu masipag ka. Pakit mu ayasahan na ka. Ikayung bayung tau, neng tang maglolo kayu. Bayu ko munta keng paglolo yu, mandilu ko pa. Medyu, tsaka medyu pabanglu, agyang andaman me ing pabanglu nang tatang. Pakit mu, masalese kung tau, mayap kung tau. Pwede mung ayasahan, apagkatiwalan mu ku. Potang tinggap na ka ning asawa mu, pepakasal na kayu. Magit na kong 10 banua. E mu na kailangan patunayan ing sarili mu. Bakit? Maniwala ne keka ing asawa mu. Makalungkut naman, 10 na kong banuang miasawa o maigit. Patunayan mung patunayan ing sarili mu. You always have to prove yourself. Buri sabian, balamu e ko melalam a pamikalugud. Antimo sinabi mu, "Atyu ku keng opisina." Dapat mag-text, "Tutu man, atyu keng opisina?" Leng ku na mu, pakit kang picture nung atyu ka pin opisina. Makapagal when you always have to prove yourself. Potang malalam na ing pamiyabe yu, e na kayu kailangan mamie patune, patutu. Uling mikalugud na kayu. Uling malalam na ing pamiyabe yu. Kunyari mu, malambat ta na mikakaluguran. Anak ta pa, mikaklase ta na, mikakaluguran tamu. Sabian ku kang Kong Fred, "Kong Fred, birthday ku. Mangan ta keng restaurant pota. Libre da ka." Kaybat sabian ning kaluguran ku, "Tutu man? Leng ku ne ing wallet mu, pota ala ka mang pera, maglibre ka." E man yata tutu, leng ke ing wallet mu. E ka manasakit. Potang malalam ne ing pamikaluguran yu, basta sinabi ning kaluguran mu, paniwalan, uling malalam na ing pamiyabe yu. Anya ngeni, aintindian ye i Kristu king John chapter 6, verse 30. Ngana da reng Pariseo, deng Saduseo, ampo reng metenakan keng batas. Sige na mu, pakit kang mala, pakit kang tanda, magmilagru ka, bang keng maniwala keka. Na sinabi nang Jesus, "I don't have to prove myself to you." E ku naman kailangan patunayan sarili ku kekayu. Balu ku ing sarili ku. E ku gagawang mala, bang kang maniwala. Uling dakal na ku gewang mala. Necessarily. Nung maniwala ka, maniwala ka. Uling itang kutang dang ita, it's a perspective of unbelief. Pero, atin kung katlung kutang kekayu. Maniwala ka, uling ating ebidensya. Maniwala ka, agyang alang ebidensya. Blessed are those who believe and yet did not see, ne? Ating katlu. Makananu ka maniwala nung naman deng taung kayarap mu, e la katiwa-tiwala? Niloko da ka, likwan da ka, gilutan da ka, paniwalan mu pa rin? When the evidence is contrary to believing. Pasibayuan ke ne pu, maniwala ka, ating ebidensya. Kadua, maniwala ka, alang ebidensya. Pwede ka pa ring maniwala kontra ebidensya. Itang kabaligtaran, itang e la man karapat-dapat pagkatiwalan, o ita ing kekatang pagselebran a piyesta ngeni. We celebrate today Divine Mercy Sunday. Ing dibinung pakalulu ning Dios. Nanu ing amanuan ku? Aliwa mu itamu ing magtiwala keng Dios, tandanan yu ita. It is a relationship. Ing Dios, magtiwala ya naman kekatang ngan. Maniwala ya keka ing Ginu. I Jesus, paniwalan de ring kayang apostoles, salamat keng Dios. Pero iya mu naman, pigkatiwala na la ding kayang disipulos. Pero, e wari, linoko de? Nyentang makatpaku ya keng krus, likwan de? E wari, Pedro, mekatatlu ne pigkaluno, e ke man kilala yan, ninu yan? E ke man balu yan. Tak, takakak. Di ba? O ngeni naman i Tomas, o, na sinubling mebie. Anggang e ko telan, anggang e ko ikit de sugat de, e ko maniwala. Pamagduda, isikli da kaya. Pero migtiwala ya pa rin. Dakal ya dahilan not to believe. He had all the reasons not to believe in them. But still, he believed in them. Bali pu, bakit? E na uli na ing ebidensya. Uli na ning lugud. It is love that made Jesus believe in his disciples in spite of the evidences na deng tau ngareni e la katiwa-tiwala. Nya keni, mumunang diling sinabi nang Jesus karela, "Kapayapan manatili kekayu." Dapat siguru sabian na, ing mumuna nang dili sabian, kaybat dang mipaku, "Nukarin kayu, taba kapaku ku, at likwan yu ku." Siguru, ikeng bigin dunag de, pero ali, kapayapan lalakwan kekayu. At kaybat na, nung anti na ku pepadala ning Dios, Ibpa, makanyan da kayu naman tutubud. Itang tiwalang manibatan keng lugud. Anya kekayung miasawa, e mu sasabian, "Kaluguran da ka, darling, pero ala kung tiwala keka." E pwede ita. Potang lulugud ka, magtiwala ka. Even beyond and against evidence. Jesus trusted and believed in his disciples for no basis or evidence at all, because Jesus loved them all. But on the contrary, Jesus had all the reasons and the evidences not to believe in his disciples, especially to Peter and Thomas. Believing makes us exposed to vulnerability. Potang lulugud ka at magtiwala, makasadya kang manasakit. Pwede kang mangaplas. Potang e meging tutu ing liguran mu. Believing makes us ready to accept imperfection. We do not fix our loved ones. We do not fix persons. We accept, embrace, and love them. The merciful love and faith of Jesus to his disciples, these erring disciples, transformed and converted them. Ing mekapagbayu kareng disipulu na, itang alang kondisyun nang lugud ning Dios karela. Itang alang kondisyun nang pamagtiwala ning Dios karela. That gentle power of the divine mercy we celebrate today. Iti ing kekatang mayap a balita. Lumalam at lumalam sana ing kekatang kasalpantayanan keng Dios, ing kekatang pamanalig king balang metung, at pamaniwala tamu naman king sarili tamu. Ating ebidensya, alang ebidensya, oneng kaya ding ebidensya, makasalungat la keng paniwalan tamu. Iti ing lugud ning Dios a mapamakalulu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Talakad tamu pu. Ipasyag taya, kapatad, ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kapayapan kekayu ngan. Ing pagnasan nang Kristo kekatamung alagad na. Aduan tamu ing pagdala na katamung kapayapan king kekatamung Santa Iglesia at king sabla tamung bie nukarin pa man. Nga ta pung manalangin at makibat, Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. Ita ngan pu. Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. Ginung Jesus, ibie mu ing kapayapan mu king kekang Iglesia, king sabla nang pamiyayaliwa. Bustan mung misan metung ya king kasalpantayanan at lugud, at bustan mung maging kasangkapan ne ning pamikasundu at kapayapan busal ding sablang tau at bansa. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie mu kekami kapayapan mu. Ginung Jesus, ibie mu ing kapayapan mu karing sablang magdulap king katutuan, king kayapan, at pamikadamayan, ban atuklasan da iti keka kapamilatan da ring taung mekatuklas at malugud keka. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, Ginung Jesus, ibie mu ing kapayapan mu karing sablang bansa. Iyarap mu ring misasagsagan at migegerang pangkat king pamipalabayan amanu at paminintun paralan, ban alutas ing karelang pamisalungatan king metung a espiritu ning ustisya at pamitambayan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. Ginung Jesus, ibie mu ing kapayapan mu karing sablang daralan kasakitan. Dinan mu lang kasalpantayanan a ating sapat a tetagan mangat babo ring karelang takut at kaplas, at bustan mung talakad kami siping da anting makidame kakaluguran. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ginung Jesus, ibie mu ing kapayapan mu karing kekaming komunidad. Dinan mu keng kamalayan king pangatyu mu busal mi, ban ing kasalpantayanan mi at lugud manatiling susulung, at idake mi ing atyu kekami at ing sarili mi. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O sinubling mebie Ginu, bustan mung miras kekami ing kekang tula at kapayapan karing sablang aldo ipagkalub mu kekami. Manatili kaming kayabe mu ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, kapamilatan na ning kasalpantayanan at binyag, meging bayu keng lelangan. Tanggapan mu iting ain ning kekang balayan, at idala da kami sana king tulang alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka nu man karin, O Ibpa, Dios ning alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, king aldo ning Paskua. Inyang i Kristo meging sakripisyu paskual mi ya. Ya ing tune Kordero, milalako king kasalanan ning yatu. King keyang kamatayan, sinintang na ing kekaming kamatayan. King pamanyubli nang mebie, linari na at binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ikang panibatan sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka, pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pag-amu-amu king ikami sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya keng lugud, kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Arsobispo, ding sablang pari, at ding anggang kaluguran mi't kakaluguran mag-obra at sasaup king kekaming kasalpantayanan, lalung-lalu na king parokya mi keti king Banal a Krus. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, at ding sablang meangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose, kayang esposo, ding sablang apostol at santo tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Maus tamu king Dios Ibpa, king amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing maligayang panyatang, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning keka Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie, magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu yang manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud ta pang ipasyag ing kapayapan ning kitang Kristong sinubling mebie. Kapayapan pu kekayu. Ing kapayapan pu manatili. Nya ing Kordero ning Dios, i Jesus, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Katawan nang Kristo. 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 Amen. Katawan nang Kristo. Katawan nang Kristo. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, ding sakramento a kekaming pigmasusyan king kekaming pangakabus, tanggapan mi naman sana kapilan man karing pusu mi't kaisipan ing bie mung makapagligtas kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saguli kareng mapilan a importanteng announcement. Mag-announce ku pu keng daratang tang piyesta. Magpiyesta tamu pu ngeni, atin tang novena, atin tamung Santa Cruzan, atin tang prosesyon, atin tamung Sabat. Pero mas maulagang pagsadyan ku naman keng June, atin tamu pung mass wedding. Mig-mass wedding tana pu kanitang February, labi la tang apat couples. Pero dakal la pa pu reng kayanakan o talasawa kekatamu, e la pa kasal. E la pa kasal keng pisamban, lalu na. At pagsadyan taya pu iti. At ita pu kasi preparation na nita, dakal a sasadyang papil ampong seminar. At peksabian ku la pu reng keng ME, Marriage Encounter, of Saint Paul Marriage Encounter. Ila pung mamie pre-K na preparasyon kareng kakasal tamu. At detang bisang makiabe mu naman agyang e la kakasal keng June, atin nang one-day seminar, gawan mi pu, gawan tamu pu keng Clark, keta king Chapel 2, total extension ne pu ning pisamban tamu ita. At tinagkat ku la pu reng karelang coordinators king Saint Paul Marriage Encounter, Kong Rick, at ing Meng Balatbat. Mekeni kayu, keni na ku magsalita. Grounded itang metung microphone tamu. Kena kayu, kena kayu. Sige po. Palakpakan tala pu i Kong Rick, Kong Meng Balatbat. Salamat po, Among Deo, dahil binigyan mo kami ng pagkakataon na magsalita sa mga parishioners mo dito sa Holy Cross. Magandang umaga po. Ako si Meng, asawa ko po si Rick. Kami po ang kasalukuyang presidente ng Saint Paul Marriage Encounter Community. Ang layunin po ng Marriage Encounter ay gawing malapit ang mag-asawa sa isa't isa para bumalik ang matamis na pagmamahal at palakasin ang samahan ng pamilya. May program po ang Saint Paul Marriage Encounter Community na tinatawag na Ugnayan. Ang Ugnayan po ay isang program na nagbibigay ng pagkakataon sa mag-asawa na masuri ang kanilang relasyon tungo sa matagumpay at maligayang buhay. Kami po ay magbibigay ng Ugnayan Seminar. Libre po ito, pati po ang pagkain ipo-provide namin. Ito po ay gaganapin sa May 21, Sabado, alas 8 hanggang alas 4 ng hapon sa Saint Joseph Chapel sa Clark. Nandito po kami para anyayahin namin ang mag-asawa na mag-attend. Good morning po. Ito po ay walang age limit. Kahit bagong kasal, bagong magkasama, at matagal nang sasama, ay wala pong age limit kung ilan o ilang taon na kayo mag-asawa. Ito po ay open sa ating mga in preparation for the next mass wedding. Kami po ay tutulong as a pre-K na facilitator at nang sa ganon po ay makapag-prepare tayo para sa incoming mass wedding. Yung pong mga anak nyo, mga kapatid, ay pwede po nating yayain. Kami po, pagkatapos ng misa, ay naka-standby po sa likod para magbigay ng mga application. At yung po mga interesado, kukunin namin ang mga telephone numbers at pangalan para mai-follow up namin sa mga susunod. And then po, during the seminar, kami po ay dahil sa Clark po, Clark Chapel 2 gaganapin, maghahanda po kami ng mga sasakyan papunta sa Clark Chapel 2, papunta at saka pauwi. Ayun po. So, kung dati po ay pinagkakape tayo ng ating mga asawa sa Starbucks, ngayon ay nawala na yon, para maibalik tayo uli sa Starbucks po. pagkatapos ng seminar. Maraming salamat po. Salamat, Kong Rick, na Ate Meng, and Marriage Encounter, Saint Paul Marriage Encounter Community. Keng ya pung May 21 itang whole day seminar, lalu na karetang kakasal keng June, ne pu, keng mass wedding. We would require that as a part of their preparation for the marriage, for their mass wedding on June. Apansin ku pu, dakal ku bibinyagan. Dakal ku bibinyagan keti, kaybat ning misa karin, Domingo, parati ku pu keti bibinyagan. Oneng apansin ku pu, kareng bibinyagan ku, dakal kareng bibinyagan ku, more than 80%, ha? E la man pu kasal deng pengari. Balamu pu yata, paniwalan ku nung atin nong anak, pepabinyag da ne ing anak da, nung ila talagang miasawa na la, masanting pu itang mikabit no keng masalese kabilyan. Mikapapil la keng pisamban. Ing santing kasi keng kasal pisamban, automatic, kasal kayu sibil. E ka man kailangan pakasal keng mayor o judge. Uling ing pari, ing kakasal na, sakramento ampong sibil. Automatic ya pu ita. Lalu na itang kekatang June wedding, libre ya ngan pu ita. Nung isipan yu ing gastus, karin pu ala tang pigagastusan. Salamat pu. Keng kadua pung announcement, sabian ku pin keng kekatamung novena, maumsang April 29, atin tana pung paring kumbidadu, angga keng May 7, kareng kekatamung novena masses. Ing piyesta tamu pu May 8, ne pu, Domingo ya. Deng pari ta pung magmisa, i Father Dingal, Father Ogie Dingal, pari ya pung religious keng Somascan, pero taga Angeles ya, i Father Peter Sichon, kaklase ke pu, dati pung pari king Señora de la Merced, king Bahay Pari, king Candaba, Father Elmer Salonga, kekatang dating parish priest, May 1. Ing kekatang kabalen, kabaryu keti, Father Jerry Evarola, May 2. Father Rafi de la Cruz, May 3. Father Conrad Flores, keng direktor ya seminaryo, May 4. May 5, ing siping tang bale, Father Regnel Flores. Ing pari keni king siping tamu, keni king Friendship Angeles, Anunas, Eternal Word Parish. Father Edgar Panlilio, keng pari pu keta king EPSA, keng Christ the King Parish. Father Joel Suarez, kabalen taya pu Angeles ini, ing assistant rector king Cathedral San Fernando. At ita pung kapiestan mismu, aku magmisang alas 7. Kaybat pu alas 9, ing kekatamung arsobispo, Archbishop Florentino Lavarias. 9:30 ya pu ita. Agkatan da ko pu simba. Mas buri ku simba kayu kang obispo kesa ketang misa tang alas 9. Kaybat pu ang alas 6 ning sisilim, ing magmisa kekatamu i Bishop Ambo David, obispo ning Caloocan, ampo ing presidente da reng obispo keti king Pampanga. So, maswelu tamu pung sadya taya ini, at king kekatang piyesta, atin tamu pung procession, kalupa ning dati, itang Sabadung bengi, atin tamu pung Sabat, ampo pa pung, atin ta pung Santa Cruzan, panimunan nang Sander. Papattun mi ne pu itang kabayu nang saken kanini. So, nung bisa ko pung makiabe ketang Santa Cruzan tamu, mapag-coordinate ta kang Sir Sander, at bang ta pu masanting at malagu. Uling adwa ta nang banua, ne? Adwa ta nang banua nge magpiesta. Aku, kalawat yu na kung parish priest, ngeni ku pa magpiesta talaga. Dahil last year, aku mu pung pagtyagan yu kareng misa tamu. Pero ngeni, mengumbira ta pung pari. Palakpakan ta pu ing kekatang daratang panaun. Asahan ku pu ing kekayung suporta at pamakiabe, pamanagkat king kekatang kasalpantayanan. Talakad ta ngan pu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios, bendisyunan no ring kekayung familia at kaluguran, king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang misa midaun ne, ume tang manalig maniwala, kalupa ning Dios a mapamakalulu kekatang ngan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.